Fasteignaskattar á meðalíbúð hækkað óbreyttu víðast hvar um 10.000 á ári vegna hækkunar á fasteignamati. Í Hveragerði verður meðalhækkunin nærri 70.000 krónur. Prófessor í Hag rannsóknum segir fyrirkomulagið galið og vill horfa til Svíþjóðar. Næstum 70% Dana eru fylgjandi því að taka þátt í varnarsamstarfi Evrópusambandsins samkvæmt útgönguspán sem birtar voru fyrir klukkustund. Kosið var þetta í þjóðaratkvæðagreiðslu í Danmörku í dag. Fjöldi grænlenskra kvenna hefur stigið fram og lýst líkamlegum og andlegum sársauka sem þær hafa þurft að lifa við alla tíð síðan að getnaðarvörnin lykkjan var sett upp í legg þeirra unglingsaldri án samþykkis þeirra eða jafnvel vitneskju. Síðasta síldartunna síldarævintýrisins kom til Siglufjörðar við hátíðlega athöfn í vikunni. Þetta í annað sinn sem tunnan reynir ferðalag frá Noregi til Íslands. Elsta verslun Reykjavíkur fagnaði 121 ári í dag eftir að COVID kom í veg fyrir 120 ára afmælisveisluna. Svo sem lengst hefur prjónað peysur fyrir Thorvaldsen kvenfélagið hefur verið að í á 5. áratug. Allur gróði fer til líknarmála. Komið þið sæl. Fasteignagjöld á meðalíbúð í Reykjavík hækka að óbreytt 20.000 krónur á næsta ári samhliða mestu hækkun fasteignamats frá upphafi. Annars staðar getur hækkunin verið mun meiri. Heildar fasteignamat hækkar tæp 20% á landinu öllu milli ára og hefur aldrei hækkað meira, sem hefur óneitanlega áhrif á heimilisbókaldið. Fasteignagjöld mis há eftir sveitarfélögum á bilinu 0,17% upp í 0,63% af fasteignamati. Tökum dæmi. Meðal fasteignamat í Reykjavík 53,5 milljón en verður með hækkuninni á næsta ári 64,7 milljónir sem eru rúmlega 11 milljón króna hækkun. Að jafnaði eru fasteignaskattar á meðalíbúð í Reykjavík 96.340 krónur ári en verða á næsta ári 116.500 sem eru rúmlega 20.000 króna hækkun ef álagningarhlutföllin haldast óbreytt. Borgarstjóri sagði hádegisfréttum RÚF að álagning skatta yrði ekki ákveðin fyrir en í haust við gerð fjárhagsáætlunar. Nokkrir bæjar og sveitarstjórar hafa sagst ætla bregðast við hækkunum fasteignamats og lækka álögur á móti, til dæmis í Kópavogi. Þar meðal fasteignamat nú 62,6 milljónir, en á næsta ári hækkar það 16 milljónir í 78,6. Þetta þýðir að miðað við óbreyttar álögur myndu fasteignagjöld hækka rúmlega 34.000 á næsta ári að jafnaði, úr tæpum 135.000 krónum yfir í 169.000 krónur. Mest hækkar heildar fasteignamat í Hveragerði milli ára, eða rúmlega 32%. Þar meðal fasteignamat rúmlega 41 milljón og hækkar á næsta ári í 56,8 sem samsvarar 15,6 milljóna króna hækkur milli ára. Það þýðir að meðal fasteignagjöld hækka rúmlega 67.000 að óbreyttu. Heildar fasteignamat hækkar 19% á landsbyggðinni. Á Akureyri hækkar fasteignamat 10 milljónir króna á meðaleign sem þýðir tæplega 33.000 króna hækkun í fasteignagjöld á ári að óbreyttu. Þessa útreikninga tók hagfræði deild húsnæðis og mannvirkjastofnunar saman fyrir fréttastofu. Formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga sagði við fréttastofu í hádeginu að endurskoða þyrfti tekjuöflun með fasteignagjöldum. Ólík gjaldheimta milli sveitarfélaga valdi misrétti. Prófessor í Hag rannsóknum segir að skattborgarar lendi í reiptogi milli ríkis og sveitarfélaga með fasteignagjöldum sem fylgi undarlegri formúli. Þannig að það að spá söluverð mínu hverfi vaxið þýði að ég þurfi nota herri prósent af mínu kaupi til að borga skatt, það alveg galið. Helgi segir að við ættum að horfa meira til Svíþjóðar. Svíar ekki til að hafa menn bara ákveðið það að skattur á einbýlshús sé bara föst tala á öll einbýlshús. Það svona mjög einföld regla sem var hægt að fara eftir. Bara meðast við þjónustuna, hvað væri miklum snjómokað eða eitthvað svoleiðis til dæmis. Það tekur nú langan tíma að breyta þessu, sko, þá þú ég bendi á einhverjum öllum sem menn vissu þetta í Danmörku fyrir 40 ár að þetta væri á villugötum og svo hana, tók þá svona 20 ár að taka við sér. Og meira að þessu tengt, því flestir íbúar sem fréttastofa tók tali í dag eru sammála að hækkun fasteignamats væri of mikil því að álits þeirra var leitað. Mér finnst þetta einum of langt gengið ef að þetta verður að á næsta ári, 20%. Það allt of mikið. Skelfileg þróun. Þetta ógnakenndi fyrir kynslóðina sem að reyna að fóta sig. Erfitt að eiga við núna í þessum
dýra fasteignamarkaði. Ef maður á ekki mikinn pening þá er ekki gott að hækka of hátt. Nei. Mér finnst það bara alveg út í hött. Þetta er bara auknar álögur á þá sem að eiga húseignir og líka auknar álögur á þá sem leigja. Bara allt í lagi. Ef þetta ekki bara með við hækkandi fasteignaverð. Ég vildi ekki vera ungur kaupandi af íbúð þetta. Þetta þarf ekki að vera svona. Munið þetta hafa mikil áhrif á þinn fjárhag? Já, örugglega. Eins og sé hjá öllum öðrum. Og veistu hvað matið á þinni fasteign hækkaði mikið? Já, hún er hækkaði meldi ég upp til 20 miljónir. Maður verður bara að skoða hvað maður á að gera, hvað sé best í stöðinni, hvort að maður þurfum endurfjármagna eða skoða önnur lán eða hvað. Þú séð með ferðatösku, þú ert ekkert að búin að gefast upp og... Já, ég er þetta ekki spurning að fara bara til Kópavogs. Að þeir voru að, hérna, voru þeir ekki að græja eitthvað? Jú, þeir ætla að lækka þetta. Já, ég fari til Kópavogs. Og þá að öðru. Útgönguspár í Danmörku benda til þess að næstum 70% Dana séu fylgjandi því að taka þátt í varnarsamstarfi Evrópusambandsins. En Danir gengu að kjörborðinu í dag til að kjósa þetta mál. Danir sömdu það árið 1992 að halda sig utan varnarsamstarfs ESB eftir að Maastricht sáttmálanum var hafnað í þjóðaratkvæðagreiðslu í Danmörku. Dönsk stjórnvöld ákváðu að setja þessa atkvæðagreiðslu á dagskrá eftir innrás Rússa í Úkraínu í febrúar. Útgönguspáin sem birt var fyrir rúmum klukkutíma bendir til þess að yfirgnæfandi meirihluti kjósenda sé fylgjandi þessari tillögu. Nú Björn Málmqvist, þú ert auðvitað búin að vera að fylgjast með þessu í allan dag og síðustu dag og Danir hafa til þess að vera treyðið til þess að breyta þessum skilmælum sínum hvað var það Evrópusambandið, samtidig til þess að maður taka ekki upp evruna. En já, það verður hins vegar ekki verið þessi vilji áður. Hvað er það sem gerist núna? Er það bara stríðið? Já, það er ekki bara stríðið. Nei, já, það er bara Úkraína. Það er bara þessi almenna vitund að öryggisumhverfi í Evrópu hafi breyst, gjörbreyst síðan í febrúar. Og sérst, almenningur í Danmörku og reyndar öðrum svona ríkjum á meginlandinu er mjög meðvitaður þetta. Þannig að þessi munur er mjög afgerandi og reyndar miklu meiri heldur en að koma fram í skoðanakönnunum. Dönskum stjórnvöldum, þau hafa reynt og er svona lagt til áður að gera þetta. En núna sérst, gerðu þetta, þau vildu sína samstöðu með varnarsamstarfi ESB á þessum tímum sem við lifum. En nú eru Danir í NATO, þeir eru virkir, það er ekki satt. Að sjálfsögðu, þeir eru mjög virkir í NATO, þeir eru með herlið í Eistlandi síðan 2017, þeir sendu hermenn til Lettlands, núna í vor út af Úkraínu, þannig að sko, þeir eru mjög virkir þar og með því að taka þátt í varnarsamstarfi ESB, þá getur þau til dæmis sent sína menn í friðargæslu verkefni í Bosníu og Hersegóvinu, þeir getur sent verkefni menn í verkefni sem að snýst gegn sjóræningjastarfi undan ströndum Sómalíu og önnur verkefni sem að ESB hefur staðið fyrir. En allavega, Danir virðist vera að samþykkja þetta og Finnar og Svíar eru búin að sækja um aðild að Atlantshafsbandalaginu og á alþingi í dag, þá var utanríkisráðherra einmitt að mæla fyrir þingsályktunartillögu sinni að lýsa yfir stuðningi þá umsókn. Við skulum heyra kannski brot úr framsögu Þórdísar Kolbrúnar utanríkisráðherra sem þegar hún mælti fyrir tillögunni á alþingi bara núna síðdegis. Fái ríkin aðild eins og stefnt er að, mun það skila miklum ávinningi, bæði fyrir ríkin tvö og öll bandalagsríki Finnlands og öll bandalagsríki Finnlands og Svíþjóð munu njóta þeirra varnarskuldbindinga Norður-Atlantshafs sáttmálans sem fram kemur í 5. grein hans. Þá munu varnir og fælingamáttur bandalagsríkjana í heild styrkjast og þar með öryggi ríkja á norður-jaðri bandalagsins. Þessi afdrifaríku skref munu hafa víðtæk og jákvæð áhrif á norrænt varnarsamstarf sem hefur hingað til verið miklu umfangsminna en það rótgróna samstarf sem ríkin 5 hafa átt á sviði menningar, félagsmála, umhverfismála og heilbrigðismála svo fátt eitt sinni. Þessari fyrir umræðu lauk núna alveg síðdegis og núna fyrir tillagan til umfjöllunar í utanríkismálanefnd Alþingis og það hefur að búast við því hún verði jafnvel afgreidd frá Alþingi í næstu viku. En öll aðildarríkin þurfa þó að fallast afgreiða þessar umsóknir en stjórnvöld í Tyrklandi, já þau hafa sett sig upp á móti þess ekki satt. Það er rétt, sko öll ríkin NATO hafa stutt tillöguna umsókn Svía og Finna og þetta hefur meira sér verið afgreitt nú þegar í nokkrum þjóðþingum ríkja á borði Eystrasaltsríkjanna. Erdogan, Tyrklands forseti, hann hefur sett sig upp á móti og hann er með kröfur að Svíar láti af stuðningi eða svona stuðningi sem hann segir að þau sýni gegn þessi verkamannaflokki Kurda. Hann vill að ríkin aflétti sko vopnasölubanni sem þau settu á 2019 ef við mannrétti vegna stríðsins í Sýrlandi. Hann vill líka að þau framselji ákveðnar manneskjur sem eru í Svíþjóð sem hafa tengsl við PKK þar að segja kurdneska verkamannaflokkin.
þeir halda fast í sínar kröfur, Svíar og Finnar sendu embættismenn til Ankara nýlega til þess að ræða þessi mál, þeir standa fast á sínu Tyrkir, þetta eru samningaviðræður og það eru gríðarlega miklir hagsmunir innan NATO að þessi umsókn Svía og Finna verði samþykkt. Það er líka mikilvægt að sína mjög góða samstöðu á þessum tímum. Þannig að það fastlega búist við því að það verði hægt að skrifa undir inngöngu sáttmála Finnlands og Svíþjóðar á leiðtogafundinum í Madrid í júní. En á sama tíma þá heldur ekki stríðið í Úkraínu áfram. Það er rétt. Það er ennþá barist í Úkraínu og mjög harkalega barist í austurhluta landsins. Rússar virðast hafa lagt undir sig borgina Severodonetsk sem mjög mikilvæg á Donbass-svæðinu og það útlit fyrir að þessi átök standi langa hríð. Bandaríkjastjórn tilkynnti í dag að þeir myndu senda fleiri og háþróuð vopn til Úkraínu til þess að aðalega til þess að berjast í austurhluta landsins gegn stórskotaliði Rússa. Þjóðverjar, þeir ákváðu líka þetta að senda fleiri vopn. Vopnin sem bandaríkjamenn ætla að senda eru háþróuð kerfi. Með þeim hægt að skjóta mörgum eldflaugum á sama tíma á skotmörk sem alltaf 80 km í burtu og það hægt að stýra þeim með GPS-tækni. Ekki ljóst hvenær Úkraínumenn fá þessi vopn og nauðsynlegt verður að þjálfa hermenn í notkun þeirra. Joe Biden, bandaríkjaforseti, sagði frá þessu í aðsendri grein sem bandaríska stórblæði New York Times birti í morgun. Forsetin sagði að tryggja þyrfti að Úkraínumenn gætu barist og verið í sterkri stöðu við samningaborðið. Bandarískir embættismenn segja hins vegar að Úkraínumenn hafi heitið því að beina þessum vopnum ekki að skotmörkum hinum megin við landamærin í Rússlandi. En stjórnvöld í Kreml hafa brugðist ókvæða við þessari ákvörðun bandaríkjamanna. Целенаправленно и старательно подливает масло в огонь США очевидно действительно придерживается линии о том, чтобы воевать с Россией до последнего украинца. Þýsk stjórnvöld tilkynntu einnig í dag auknar vopnasendingar til Úkraínu. Zum Beispiel hat die Bundesregierung aktuell entschieden, dass wir mit dem System IRIS-T das modernste Flugabwehrsystem liefern, über das Deutschland verfügt. Damit versetzen wir die Ukraine in die Lage, eine ganze Großstadt vor russischen Luftangriffen zu schützen. Auch das ist eine Entscheidung dieser Bundesregierung. En á sama tíma hafa Svisslendingar bannað Dönum að senda 20 Brynvörð-faratæki eins og þessi til Ukraínu. Þau voru framleitt í Sviss sem hefur rétt til að hafna því að þau verið selt áfram. Og aftur niður á Alþingi því formenn þingflokka hittast nú reglulega á fundum til þess að freista þess að ná samkomulagi afgreiðslu mála frá Alþingi. Fyrir þingfrestun sem samkvæmt starfsáætlun á að vera í lok næstu vikum. Hægt gengur að mati formannana mjaka málum áfram en Helga Vala Helgadóttir þingflokksformaður Samfylkingar sagði í hádegisréttum okkar að sett hefði verið stórt rautt flagg gagnvart frumvarpi dómsmálaráðherra útlendinga sem mætti verið mikilli andstöðu innan þings og utan. Fjölmörg stórmál bíða afgreiðslu þingsins þótt oft hafi þau verið fleiri á þessum tímapunkti og meðan svo reyna þingflokksformenn til þrautar að semja. Getnaðarvörnin Lykkjan var sett upp í legum 4500 grænlenskra unglingsstúlkna á 10 ára tímabili allt fram til 1975 án þeirra samþykkis eða vitneskju. Fjöldi kvenna hefur stigið fram og sagt frá andlegum og líkamlegum sársauka sem þær hafa þurft að lifa við alla tíð síðan. Ég føl som overgreb að staten tók mín mödom. Naja Libert var 14 ára þegar hún mátti þola aðgerðir danskra stjórnvalda sem höfðu það að markmiði að draga úr fólksfjölgun á Grænlandi. Altså vi blir innkallt til formentlig den årlige skolelægeundersøgelse hvor distriktslægen, den danske distriktslæge kommer ned til skolens lokaler. Der fik vi at vide hver især at vi skal op til sygehuset og få lagt en spiral op. Áratugum saman ríkti þöggunum þessi mál en fyrir nokkrum árum ákvað Lubert að skrifa reynslu sína og birti frásögnina á Facebook. Í kjölfarið hafa 100 frásagnir komið fram í dagsljósið. Hvor gammel var du den gang du fikk sett en spiral á? 13 og georgbunga spiralet tikkama. Hva kan du huske fra da du får sett spiralen opp? Aliasubunga. Anidangabunga. Lykkjan jafnan ekki notuð sem getnaðvörn hjá einstaklingum sem ekki hafa fætt börn. En aðgerðir danskra stjórnvalda báru tilætlaðan árangur. Fæðingum fækkaði nærri 40%. Nærungakku kannutum í singsanaklunga,
ekki sé annjarpunga. Það voru annjarun nasasunga. Ekki sé annjarnavipunga. Það var engin samtykki. Mín forældre blev ekki spurt. Det er jo ligesom, jeg var statens ejendom. Der var du gang i vinerklunga, og der kan jeg ringe i dig. Grænlenskir stjórnmálamenn hafa krafist rannsóknar á málinu og Magnús Heinicke, heilbrigðisráðherra Danmerkur, hefur sagt að honum þykir þetta leitt og ráðuneyti hans ætla skoða málið. Gróska velliðan framsýn eru kjörar málefnasamning sjálfstæðisflokks og framsóknflokks í Hafnarfirði sem var undirritaður í dag. Á þessum degi árið 1909 fekk sveitarfélagi kaupstaðaréttindi en þá bjuggu þar 1400 manns. En 114 árum síðar eru íbúar rúmlega 30.000. Oddviti framsóknflokksins Valdimar Víðisson tekur við bæjarstjórastarfinu 1. janúar 2025 en þangað til gegnir núverandi bæjarstjóri Rósa Guðbjartsdóttir embættinu. Það kemur líka fram í málefnasamningnum að við leggjum áherslu á að halda gjöldum og álögum í lágmarki og reyna að lækka þau. Þannig að við munum koma til móts við fasteignaeigendur, lítum ekki á þetta sem tækifæri til að afla aukinna tekna. Það er eitthvað sem hefur verið gert á síðasta kjörtímabili þar sem álagningaprósentan hefur verið lækkuð og að sjálfsögðu munum við skoða þetta á næstu vikum og hvernig við bregðumst við þessum miklu hækkunum sem eru að eiga sér stað núna í samfélaginu. Síldarminjasafnið á Siglufirði fékk í gær afhenta síðustu tunnu síldarævintýrisins. Tunnan sem upphaflega átti að koma til landsins með síðasta farminum fyrir tæpum 40 árum féll frá borði og í hendur ævintýramanns frá Noregi sem hefur varðveitt hana allar götur síðan. Það var mikið dýrðir á Siglufirði í gær þegar nýjasti og mögulega merkilegasti gripur safnsins kom heim á Siglufirði eftir 40 ára langt ferðalag. Hún ber kannski ekki með sér að vera merkilegri en aðrar tunnur en fullir það má að hún sé svo síðasta sem flytja átti frá Noregi til Siglufirðar fyrir tæpum 40 árum. Tunnan féll frá borði þegar flutningaskipið Suðurland var á sinni síðustu ferð með nýjar tunnur frá Dalei Noregi til Siglufirðar. Þessi var hluti af síðasta farminum sem fór frá Noregi til Íslands. Og allar náði í höfna á ásettum tíma nema þessi. Og þess vegna finnst okkur við geta kalla hana síðustu síldartunnuna. En þar með er ekki öll sagan sögð. Normaðurinn Petter Jonni Riverdal bjargaði tunnunni þegar hann rak á land nálægt heimkynnum hans við Hrífudal í Noregi rétt fyrir jólin árið 1986 og hefur varðveitt hana allar götur síðan. Hvordan fölist þið að koma hér til Siglufjörðu með þann síldartunnun? Það var lítið spesielt. Ég tenk på historien til Siglufjörðu. Alle som jobber her, og alle altså, de betydningene det har hatt for Island, altså, ikke bare Siglefjorden, men alt det der rundt det, fiske her, det er veldig spesielt å være her. Tusen takk! Ferðalag tunnunar gekk betur núna enn fyrir 40 árum og komst hún heilu og höldnu til Sigluferðar á mánudaginn. Og þá dugði ekkert minna en gisting á hóteli. Så du kom her i går og tunnen overnatte på Hotel Siglo? Ja. Og i baren på Siglo i natt. Hadde du den på sengen? Nei, jeg står ned. Elsta verslun í Reykjavík fagnaði 121 árs afmæli í dag. Það þó ekki gróðavonin sem orsakar langlífið þar sem hagnaðurinn fer til góðgerðamála. Verslun að miklu leiti rekin í sjálfboðastarfi. Árið 1901 opnaði Thorvaldsen kvenfélagið verslun að Austurstræti 4. Þar stendur búðin enn og því elsta starfandi verslun í Reykjavík. Lási var til afmælisveislu í dag þar sem ekki var hægt að halda upp á það í fyrra út af dollu. Félagið sjálft var stofnað 1875 en verslunin var stofnað 1901 og ef er gróði þá fer það allt til líknamála. Verslurinn að miklu leiti rekin í sjálfbúðavinnu. Kristín segir að reksturinn hafi ekki alltaf verið í gróða, en gangi betur í seinni tíð, sérstaklega með fjölgun ferðamanna sem vilji kaupa íslenskt handverk. Hérna eru náttúrulega lopapeysurnar okkar. Það er, allar peysurnar eru merktar höfundinum. Stoltið okkar í sambandi við svona gamlan tíma eru ullabólirnir. En þetta er allt íslenskt handverk? Þetta er allt íslenskt handverk og þetta er prjónað heima og prjónað vel.
Hérna er gamaldags prjónastokkur sem er útskorinn. Hvað er prjónastokkur? Prjónastokkur er það sem þú geymir prjónanum þína. Stingur prjónanum þínum í og svo notar þú báða hliðar. Svo sem hefur verið lengst, hversu lengi hefur hún verið? Lára. Þessi hefur ábyggilega verið með þau lengst eitthvað. 40-50 ár. Já. Þetta var 40. Já. Thorvaldsens félagið er hópur tæplega 100 kvenna og enn eru nýir meðlimir að bætast við. Þetta er hansi gamall félagskapur og þeir sem eru farnar, þær passu upp á okkur. Þær eru hérna ennþá? Já, þær eru hérna ennþá. Ég get lofa þær því. Og í Kastljósi í kvöld þá verður rætt við aðstandendur manns sem hefur verið fastur á réttargeðdeild í að verða 5 ár, þótt allir séu sammála að hann eigi alls ekki að vera þar. Tæpt ári síðan vakin var athygli á aðstæðum mannsins í fjölmiðlum, en síðan þá hefur lítið gerst. En það verður einnig fjallað hneykslismál á Grænlandi og litið inn í sérstakan klúbb listahátíðar í Reykjavík Iðunó. Og þá það veðrið, það verið suðlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekundu víða skúrir eða smá rigning, en bjart með köflum norðaustan til, hiti verður á bylnu 7-17 stig. En það er Sigurður Jónsson, veðurfræðingur sem fyrir nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Þeir af þremur bestu tenniskörlum sögunar öttu kapp í frábæru leik í 8-manna úrslitum opna franska meistaramótsins í tennis. Leikurinn hófst í maí en lauk í júní. Heimsmet féll í grindahlaupi kvenna alþjóðlegu frjálsíþróttamóti í Tékklandi í gærkvöld. Keppni nýjustu útgáfu þjóðadeildar Evrópu í fótbolta hófst í dag. Ísland mætir Ísrael í B-deildin á morgun. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Fasteignaskattar á meðalíbúð hækka að óbreyttu víðast hvar um 10.000 á ári vegna hækkunar á fasteignamati. Í Hveragerði verður meðalhækkunin nærri 70.000 krónur. Næstum 70% Dana eru fylgjandi því að taka þátt í varnarsamstarfi Evrópusambandsins samkvæmt útgöngu spám úr þjóðaratkvæðagreiðslu í dag. Fjöldi grænlenskra kvenna hefur búið við andlegan og líkamlegan sársauka alla tíð síðan að getnaðarvörnin Lykkjan var sett upp í leg þeirra á unglingsaldri án samþykkis þeirra eða jafnvel vitneskju. Síðasta síldartunna síldarævintýrisins kom til Siglufjörðar við hátíðlega athöfni vikunni. Þetta er í annað sinn sem tunnan reynir ferðalag frá Noregi til Íslands. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir hjá okkur í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni verðið sæl.